Brydfa sydd wedi cael cryn argraff ar y bryd yma ar hyd y blynydde. Brydfa arloesol. Brydfa oedd ddim yn ofni cymryd risg, ond y risg hynny wedi talu ar ei ganfed i'r tair menyw hynny ddechreuodd y Brydfa nôl yn y dechrau cynnar. I ni falle yn dod at y man le allai fentro gofyn i chi os oes na ambell un wedi mynd a'ch llygad? Mae'n ambell un neis ma'n does. Dwi'n meddwl bod o'n mynd i gadw'r un ddi gan fawr Black Thunder ar y brig. Mae o'n cael golwg rhwng bob un o'r rhain rwan. Y ddau geffyl yma, tipyn o wylod ar un. Ti'n gweld y carn yn fawr, ti'n gweld y siwrlen wedyn, sef y blew ar y gwylod. Mae'n galw yn Maxen hefyd. Maxen yn enw Cymraeg yn diweddar oherwydd bod yn cysylltiedig ar bryd Cymraeg. Wyt ti ddim yn cael llawer o fridiau cyffylau a cymaint o Maxen. Yn amlwg mae'r ceffyl gwedd, ond mae'r Maxen yma sydd ar wylod y trad yn beth sydd yn gysylltiedig ar Cobin Cymreig. A ti eisiau sicrhau bod y Maxen neu'r blew hynny yn un o ansawdd, bod e ddim yn rhy rough. Ond hefyd, ni'n gweld pen y ceffyl yma erbyn hyn, ti eisiau bod y pen yn Gymraeg iawn hefyd. Ti eisiau'r llyged i fod yn fawr. Felly mae yna ddarn o farddoniaeth, maen nhw'n cyfeirio at y llyged fel dwy y llygen. A wedyn ti eisiau'r clustau i fod yn fach. Felly maen nhw'n gweud bod y clustau ddim i fod yn fwy na llon llaw. Felly mae hynny eto yn rhywbeth sydd yn gysylltiedig ar bryd Cymreig. A mi oedd y llun yna yn gweddi y disgrifiadau? Oedd, byddwn ni'n dweud hynny. Ond yn amlwg mae pob un ceffyl yn wahanol a mae gan bob un ceffyl rinweddau gwahanol. Os yna'n credu nes ti ateb yn nghwestiwn i chwaith? Fe nath David. Felly, bydda i'n cytuno gyda beth bynnag fydd Simon yn gwneud ar ddiwedd y dydd. Ond wrth gwrs ni nawr. Yn amlwg mae'r ceffyl sydd ar y brig wedi tynnu sylwen, dyw e ddim yn anhebyg i Thorny Side the Flyer, byddwn ni'n dweud, nath Len ddangos ar ran teulu'r greu, a gath ceffyl hwnnw lwyddiant yma nôl yn y 90au cynnar. Be sy'n bwysig hefyd yw mae Simon Bigley yn rhoi bri ar rhan isa yr llinell yn y prif gylch. Ac allwch chi ddim ymlacio nes yr eiliad ola, mae yna newidiadau gallu bod, a mae'n ei gwahaniaeth hefyd le i chi yn rhan isa y llinell. Ie, mae pawb eisiau dod o'r sioe yma gyda'r garden uchela posib yn dyn nhw. Mae yna sawl newid yn digwydd ar y bryd. Ni'n gweld Casgob Delwyn erbyn hyn yn dod fyny. Mi welson ni Rosyn Coch The Hitman yn dod fyny hefyd, a dwi'n meddwl mai ceffyl Four Ways yn ogystal Four Ways Prince yn dod i fyny. Mae Four Ways Prince yn dod i fyny sawl i'r pedwerydd safle. Pedwerydd. Pedwerydd. Felly mae'n dechrau wneud i benderfyniadau, dwi e? Falle bod ni yn agosau at ddod o hyd i wybod pwy fydd y march buddigol. Mae'n edrych ar y ceffyl o Iwerddon erbyn hyn. Y ceffyl hynny sydd, Heledd, bosib wyt ti'n fwy cyfarwydd at TikTok na fi, ond mi oedd y ceffyl yma ar TikTok y llynedd a mi ath yn global, mi ath yn viral, wir y ti. A mae'r ceffyl hynny wedi dylannu i'r pedwerydd safle erbyn hyn. Lle sicrhau ti bod fi ddim yn gwybod braidd dim am TikTok. Ond diolch yn feddwl. Hwn yw'r ceffyl TikTok. Iawn. Felly, 5 safle mae'n ddrwg da fi. Mae'r ceffyl o'r Iwerddon wedi dod i fyny'r 5 safle. Gwynfaes yn bedwerydd. Dyma'r olygfa i ni wedi mwynhau ar brynhawn ddydd Mercher. Prynhawn enwog bellach, lle mae'r meirch hun yn hawlio'i lle yn y prif gylch. A allwn ni weid, mae'r het wedi ddiosg. Glanfyrwy Black Thunder, dan berchnogaeth Arwyn Jones y fferm sydd yn mynd â hi. Wel, fydd na ganu ym Mhont Robert hyn o gyda Arwyn Jones. Felly John Bennett yn yr ddangos. Tipyn o sioe i Arwyn y fferm wedi ennill stoc ifanc yn yr adran A2 ac yn mynd â dosbarth y merch hun Glanfyrwy Black Thunder heddiw.
Felly mi oedd Simon Bigley yn ddifyr iawn yn ei feirniadu, fe nath e dipyn o newidiadau ar y diwedd yn do, a dod â'r rhai o rhan isa y llinell lan i'r top. Ie, newidiadau munedola, ond y ceffyl yma wedi hawlio'r safle cynta o'r eiliad gyntaf un, Llanfyrnwy Black Thunder. Dyma ni y noddwr o gwmni Greenlands yn cyflwyno'r rhosglwb coch i John Bennett a Llanfyrnwy Black Thunder eiddo Arwyn Jones, march 8 mlwydd oed yw'r ceffyl yma. Y siŵr gwrdd i weld Simon wan yn mynd i gael sgwrs. Fel mae o wedi wneud ym mhob un o dosbarthiadau. Gyda pob un o'r heini sydd wedi cystadlu. Ac wy'n meddwl am y gynulleidfa sydd wedi bod yn y prynhaw yma. Fe ddechreuodd e ychydig bach wedi hanner awr wedi doi. Mae nawr yn agosau at 4 o'r gloch. Mae'n ddosbarth eithriadol yn dwi o ran sioe, o ran diddanwch yn ogystal â chystadleuaeth. Oedd ddangoswyr wedi bod allan yn anrhedeg ac yn sefyll yn yr hael am ryw awr a hanner. A mae'n dipyn o her. Mae'r rhaid cael y llun a dyna chi lun. And the winner of the senior stallion class is Llanfyrnwy Black Thunder, property of Mr. Arwyn Jones. Dyn ni hefyd yn gwerthfawrogi ac yn diolch yn fawr iawn I gwmni Insurance Greenlands. Felly, heb anghofio'r un sydd yn ail, cael ei arddangos gan Simon Charlesworth, eiddo Dean Prater, Buxwood Masterclass. Ac yn drydydd wedyn, Gwenllan Berwyn Sioe, eiddo Claire Davies a Luke Powell. A dyma ni'r ddau sydd ar y brig. Yr un sy'n gynta, Llanfyrnwy Black Thunder, a'r un sy'n ail ar y sgrin, Buxwood Masterclass, eiddo I Dean Prater, ceffyl 12 mlwydd oed, a Simon Charlesworth yn arddangos. Ond diwrnod Llanfyrnwy Black Thunder yw I. A tipyn o sioe I Arwyn Jones. And put your hands together, show your appreciation on this very warm afternoon here in the main ring. Dangoswch eich gwerthfawrogi ar y gwrdd yna. Dwi ddim yn byd hawdd redeg drwy'r prif gylch yn y gwres yma. We very much appreciate the work of our handlers, taking these stallions through the class. Mae'n gynnes, mae'n flinedig a mae'n heriol, ond werth e bob tamed. Dyma I chi be mae'n golygu I ennill y wobr gynta yn y sioe fawr yn Llanelwedd. Ymateb yn gweud y cwbl, enillydd dosbarth y Meir Llun yn adran y Cobiau Cymreig yw Llanfyrnwy Black Thunder. John Bennett yn dangos yn arferchog, a mi fydd Pont Robert yn dathlu heno. Tipyn o emosiwn. Dyma yw'r hyn Susie Bennett, dwi'n meddwl. Susie wedi cael llwyddiant yma'n gorffennol Malner, Forest King, ond yr achlysur yr un mor arbennig eleni eto, gyda Llanfyrnwy Black Thunder. A'n dod o deigryn llyged ni gyd I weld ymateb. Ti'n gweld y deigrau yn treiglo I lawr I gwyneb hi. Felly, yr un mor arbennig gwennill yn y sioe yma tro cynta a'r tro diwetha. A ti di teimlo'r puls yn mynd yn uwch eto, ti'n gweld y cobiau yma'n mynd o amgylch, wyt ti'n clywed y dorf. Does na'r un sioe arall yn y byd yn gallu gwneud hyn I bobl, dwi'n meddwl.
A mae'n fuddsoddiad teuluol, fuddsoddiad cenedlaethau yn aml iawn. A dyna sy'n esbonio wedyn ni yr ymateb. Mae'r gerddoriaeth yn addas iawn hefyd yn diwedd, ti'n gwybod. Rhain yw'r goreion erbyn hyn, a mae'r gerddoriaeth yn codi hynny i fyny hefyd. Am fryd i bron i ni golli, erbyn hyn yn fryd sy'n denu miloedd ar filoedd yma i'r sioe frenhinol bob blwyddyn. Senior champion, Stallion Welsh Section D at the Royal Welsh Show. I'm just going to let that sink in. Arwyn, I don't think I've ever seen you run so fast. Nes i'n redig lawr y banc fyna. Oh, it's unbelievable. Been showing you since 1974, never ever won the Stallion class before. A ti wedi gadael, nes ti ennill ddo fyd, ni wedi cael gyfweliad do, a nawr ti'n ennill y meirch hyn. Dawn, you said to me earlier you were still shaking. I'm still shaking, absolutely over the moon, and I'm so grateful to the Bennett family for all their hard work, and for Arwyn for trusting me when I said, please just trust me and let me do as I want to do with your ponies and cobs. The women really always do know best, don't they? Couldn't have done it without Dawn. O, na lyflu. Fi'n siŵr gallu ti wedi. Fi'n gallu gweld bod ti dan deilad. Llongyfarchiadau mawr iawn i chi. John, you've just run about 3 times round the size of a football pitch. How are you feeling? Oh, I'm absolutely over the moon. This training I've done with him is unbelievable. And I'm just over the moon. I can see it's such an emotional day. It's such an accolade to win. You've got the male championship to go. You've got the Stallion championship, I believe. I'm not going to keep you too much longer. I know you want to keep him and you fresh. All I can say is llongyfarchiadau enfawr I chi a phob lwc. Diolch yn fawr iawn. Thank you. Mi fyddwn ni'n symud ymlaen wedyn